Wait lang. 1, 2, 3, go! Happy birthday To you. Kanta kayo. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Oh, Korean naman. Wala ang alam. Yeah, ikaw. Seijuga hamnida. Ano? Ayan na sabi. Happy birthday, Ate Talin. Happy birthday, Ate Talin. Oh, blow na candle. 1, 2, 3, go! Duh, hindi na kumanta. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, Pusang, yay! Mali yung pinag-ano ako, hindi ko na itulak na sa may pinagpakuan ng plywood eh. Ayun yung matigas eh. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Kira na siya. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Mahirap na. Gusto kaya ito. Bro! Tignan mo yung Wish! nasira na siya kanina. So yun, hindi naman ako pinag-rest. Wish niya daw, maraming mga pa sa paligid. O, bili na. Pabili ng bahay sa market. Oo naman, saka mawala na yung COVID. Para ano, maayos na yung buhay. Papatid na. Nawala. Yay!